Kam a bane ni mauri, arau Nei Marita Irimarakata, ae T2T News. T2T News. Ngkai ti na taekina taekan Kiribati. Ao aikai rongorongo mai Kiribati. Kiribati e mwakoro ma Kiribati. Te kaimatoa, te maie ao e koroaki bwa kamaiean te karaki. Arau Marita Anoama Irimarakata. Ae T2T News Support.